A mae'r daith yn dechrau yn Lloegr, mewn gwirionedd, nid yng Nghymru o gwbl. Oherwydd, fel y gwelwch chi o'r map yma, fe ganed hi yn ardal Wallasey ar lannau Merthyr yn y flwyddyn 1929. Ardal, wrth gwrs, ar y pryd, oedd hi'n ar y penrhyn yma gyferbyn â Dinas Lerpwl, ac ar y pryd yr ardal yna a llawer iawn o siaradwyr Cymraeg. Lerpwl, wrth gwrs, yn cael ei ystyried yn brifddinas Gogledd Cymru. Ac roedd Mair yn ferch i weinidog ar gapel Cymraeg yn ardal Wallasey. Un o eglwysi Eglwys Presbyteraidd Cymru, neu'r Eglwys Methodistiaid Calfinaidd Cymraeg, yn Lysgad Road yn Sicwm yn Wallasey. Ac yn ddiddorol iawn, un o'r ragflaenwyr tad Mair yn weinidog yn Lysgad Road, chi'n gweld llun o capel Lysgad Road yna ar y sgrin. Un o'i rhagflaenwyr oedd tad Saunders Lewis. A mae'n gyd-digwyddiad eitha trawiadol mewn gwirionedd bod Saunders Lewis ac Mair Eluned Davies wedi cael ei geni ill dau yn ardal Wallasey, yn wir yn yr un stryd, yn Falkland Street yn Sicwm, nid yn yr un tŷ, ond yn yr un stryd, ac wedi bod y ddau yn nhw wedi treulio i blynyddoedd ola yn byw ym Mhenarth fan hyn. Cyd-digwyddiad trawiadol yn fyna. Ond fel dwi'n dweud, tad Mair Davies, neu Mair Humphreys fel oedd ei pryd hynny, oedd James Humphreys. Un o ardal yr Wyddgrug oedd ac a'i wraig hefyd, Rachel Roberts, yn dod o'r un ardal yn fras. Y ddau nhw'n cwrdd ei gilydd yn yr ysgol uwchradd, yn yr ysgol ramadeg Alun yn yr Wyddgrug. A hi yn mynd am gyfnod cyn priodi i nyrsio yng Nghaer. Ond dyma nhw nawr yn bar ifanc, y tad yn weinidog ifanc nawr ar yr eglwys yma yn Wallasey i eglwys gyntaf. James Humphreys yn ddyn galluog iawn, yn ryddedig o golegesu Rhydychen. A fe ddath e'n weinidog uchel iawn i barch yn ei enwad ac ar tu hwnt. Ac i ni'n gweld nhw wedyn yn symud o glannau Merthyr, eglwys gyntaf, fel ni'n dweud, symud wedyn draw i Faecolwyn i ddechrau, lle ath e'n weinidog i ardal Faecolwyn, ac wedyn i'r capel mawr yn Rhoslanau'r Rhigog, pan oedd Mair yn rhyw 8 mlwydd oed. Os gawn ni'r llun o'r... diolch i Heol am y lluniau yma. Fe welwch chi, wrth gwrs, Mair ei hunan yn fyna. A wedyn hi a'i brawd a'i chwiorydd yn y canol. Ac fe aned i brawd, sydd yn sefyll yn y cefn, wrth gwrs, Mair yn ystod yn y blaen, fe aned i hefyd yn Wallasey, cyn iddyn nhw symud i Faecolwyn, ac yna, ar ôl symud i'r Rhoslanau'r Rhigog, fe aned y ddwy ferch, felly, Iau Ann Hwsyn fyna ar y nesaf ta i, felly, ynddo fe, a Ceinwen Catrin. A mae'r enwen, wrth gwrs, William Humphreys yn mynd yn ffigwr amlwg iawn ym myd addysg yng Nghymru. Fe oedd prifathro cyntaf, ysgol gyfun Rhydfelen, yr ysgol Gymraeg cyntaf, uwchradd Gymraeg cyntaf i'w agor yn Ne Cymru. A yn cael yr enw canol Gwilym Esmor, fel y gwelwch chi, oherwydd yn Ros Esmor oedd capel y teulu James Humphreys, dyna lle cafodd i fagu, felly galw y Gwilym yn Esmor yn enw canol. Felly. Ac yn ddiddorol iawn hefyd, enw canol Ann oedd Hwsyn, oherwydd yr oedd y teulu ar ochr mam James Humphreys, felly, yn dod yn reiddiol mae'n debyg, yn deulu o mwynwyr, yn symud mewn o ardal Derby ac o ardal Cernyw i Ogledd Cymru, Gogledd Ddwyrain Cymru, ond wrth gwrs yn Cymreigio wedyn, ac ymhlith y teulu roedd Aidi Hwsyn y bardd,
ac emlyn hwsyn y gwleidydd amlwg iawn yn ei ddydd felly. Felly, dyna gwreiddiad teulu yn y gogledd ddwyrain yna, yn beth o'n i'n galw nawr yn Clwyd, hynny yw Fflint a Dimbych. Ond yna yn 1946, dyma Mair yn gadael Rhoslynedd Rhugog i fynd y fyfyrwraig i Goleg y Brifysgol ym Mangor. I astudio'r Gymraeg yn brif bwnc ac athroniaeth yn bwnc atodol. Iddi ddweud mewn llythyr at Gwen i merch yn 1972, pe byddai'n cael ei amser drosodd eto, fel bydde hi'n dewis astudio hanes ac nid y Gymraeg, oherwydd roedd hanes wedi mynd yn ddiddordeb mawr iawn ganddi hi ar hyd i bywyd mewn gwirionedd, yr hoffter mawr o hanes. O beth bynnag roedd hi wedi cyrraedd Bangor 1946 mewn cyfnod byrlymus iawn yn hanes y coleg ar y Bryn. Roedd Myred, Dr Meredydd Evans, neu'r y Bangor Bing, sef Bing Crosby, y Bangor Bing, fel oedd yr hanesydd John Davies wedi alw fe. Dwi'n credu oedd Mered yn hoff iawn o gael ei alw'n Bangor Bing, ond tywaith am hynny. Mered oedd llywydd yn cyntaf Mair yn y coleg, a hwnni'n arwydd yn dweud o'r fath fwrlwm oedd yn y cyfnod ni. Chi'n meddwl dyma cyfnod fydde Mered i hunan ac aelodau eraill triawd y coleg yn syrenu yn y raglen radio poblogaidd Noson Lawen, oedd yn cael ei ddarlledu gan y BBC o'r neuadd y Penrhyn ym Mangor. Ond roedd e hefyd yn gyfnod o fwrlwm ysbrydol ym Mangor. A bydde Mair yn ferch y mans felly yn mynychu'n ffyddlon Capel Tŵr Gwyn, y Presbyteriad ym Mangor. Ac Ambrose Bebb, un o sylfaenwyr Plaid Cymru, yn athro ysgol Sul arni. Ond fe ddaeth tro mawr ar fyd i Mair Humphreys, fel oedd ei pryd hynny, yn ysbrydol, pan fynychodd encil Cristnogol yn Plas y Nant yn Betws Garmon yn Ionawr 1948. A mae hi'n yn dweud am y cyfnod, dyna'r pryd, meddai hi, y deithim, a wy'n dyfynnu nawr, i gredu mewn gwirionedd. Dyma'r adeg, meddai, y torodd y wawr ar fenaid, ac ar enaid amryw o'm cyd fyfyrwyr. Hynny yw bwrlwm ysbrydol nawr, a trobwynt mawr ysbrydol. A trobwynt mawr ysbrydol, wrth gwrs, oedd i lunio a lliwio ei holl fywyd hi o hynny allan. Ond roedd yna drobwynt arall pwysig yn ei hanes i yn ystod ei chyfnod ym Mangor, sef cwrdd ymyfyriwr arall o Gaernarfon, J. Eluned Davies. Chi'n gweld llun ohonyn nhw ar y ddehan fyna. Eluned Davies wedi cael profiadau ysbrydol tebyg iawn i Mair yn ystod i gyfnod yn fyfyriwr ym Mangor. A diwedd i'r ddau briodi yn 1951. Ac Eluned Davies erbyn hynny yn weinidog gyda'r annibynwyr ym Mlaenau Ffestiniog ac yn weinidog yn wir ar un sydd yn bresennol gyda ni heno yma ar y pryd. Nawr, roedd pobl o rannau eraill o Gymru yn yr un cyfnod ar bwrlwm ym Mangor a'r Gyffiniau. Roedd y bobl eraill, llawer ohonyn nhw bobl ifanc, yn profi troedigaethau yn yr un cyfnod yn fras, diwedd y 40au mewn i'r 50au. Ac erbyn 1955 roedd mudiad wedi ffurfio yn swyddogol fel betai i ddod y bobl at ei gilydd, i fod yn sianel i bobl dod i gymdeithasu ei gilydd o bob ran o Gymru ac i gydweithredu i hybu yr Efengyl Gristnogol trwy'r wlad felly, ynddo fe. Bobl oedd yr un fath o feddwl ac argyhoeddiad a phrofiad ysbrydol. A dyma erbyn 1955, dyma'r corff mae'n cael ei ffurfio fel betai ei alw'n mudiad Efengylaidd Cymru. Ac Eluned Davies yn dod yn ysgrifennydd cyntaf mudiad yna. Swydd y bydde fe yn ddi o 1955 tan i ymddeoliad yn 1990. A golygodd hynny fod y teulu nawr yn symud
o'r blaenau Ffestiniog, i'r Bala i ddechrau, oherwydd fyna roedd swyddfa'r mudiad ar y pryd. Ac yna symud yn nes ymlaen wedyn yn 1962 i fyw oherwydd bod swyddfa'r mudiad wedi symud i lawr i Port Talbot yn y cyfnod yna. Ac yna symud i 116 Heol Merthyr Mawr ym Mhen y Bont yn 1973 wedi swyddfa'r mudiad symud i'r fan honno, wel, symud i Bryn Tirion, i hen ysgol neu plasti Bryn Tirion ar gyrion Pen y Bont, a'r teulu'n symud wedyn i fyw i Heol Merthyr Mawr. Ac i orffen nodi'r symudiadau yn ei hanes, fe symudodd Mair Eluned Davies i Gyfyrddin yn 1997, i fyw gyda'i merch Riain a'i theulu yn fyna. Bu Eluned Davies farw wedyn yn 2007. Ac yna ymhen 10 mlynedd, fe symudodd Mair, fel wedi cyfeirio'n barod mewn gwirionedd, fe symudodd hi i fyw i Benarth a lle bu yn 2017, a fyna lle bu hi wedyn tan i farw yn Ionawr 2023. Wedyn y fraslun yn fras o'i bywyd a'i symudiadau. Mai gogleddwraig fi'n credu fyddai'n ystyried ei hunan, ac yn wir fi byw mewn rhyw 5 neu 6 o lefydd ar hyd y lled Gogledd Cymru yn ei blynyddoedd cynnar. Roedd llawer o'i oes hir fel oedolyn, ac roedd yn oes hir, oedd ei 93 yn marw, yn ne Cymru, yn siroedd Morgannwg a Caerdydd yn arbennig. Mae'n bwysig pwysleisio hefyd, na fi hi rioed yn aelod cyflogedig o staff mudiad Efengylaidd Cymru, i bod hi wedi cydweithio'n agos iawn a'i gŵr Elwyn yng ngwaith y mudiad ar hyd y blynyddoedd. Ac hynny oedd ein pwyso'n drwm iawn ar ei barn ei chyfraniad hi. Ac nid yn unig yn hyrwyddo gwaith y mudiad, ond yn hyrwyddo gwaith yr Efengyl Cristnogol yng Nghymru, a hefyd y tu hwnt. Fi o'n nhw er enghraifft yn y Wladfa ac yn Awstralia ac yn y blaen. Hynny yw, ni'n sôn fan hyn am bartneriaeth nodedig yng ngwaith yr Efengyl dros blynyddoedd lawer. Aethau hefyd, cofiwch, yn brysur iawn, yn weithgar iawn fel gwraig gweinidog, oherwydd roedd Eluned Davies hefyd yn cyflawni gwaith fel gweinidog am flynyddoedd pan oedd hynny swydd gyda'r mudiad. Hefyd, wrth gwrs, fel gwraig tŷ, fel mam i 6 o blant, rhaid nhw'n ddigon anastywart, dwi'n siŵr. Ac hefyd, wrth gwrs, am gyfnod yn athrawes yn ysgol gyfun Sandfields yn Aberafan pan fi nhw yn byw yn Cwmpawd, a wedyn nhw symud i Ben y Bont, yn oedd hi yna rhwng 1967 a 1978. Ac ar ben y cyfan, fel i ni'n mynd i weld yn awr, bu hi'n ddiwyd iawn yn barddoni ar hyd y blynyddoedd. A hefyd sgrennu erthyglau ac ysgrifau. Llawer ohonyn nhw, wrth gwrs, yn gweld golau dydd yn y cylchgrawn Efengylaidd. Cylchgrawn sy'n dal i gael ei gyhoeddi, a chylchgrawn yr oedd Mair yn un o criw nath sefydlu y cylchgrawn yna yn 1948. Ac roedd y dwymyn ysgrifennu mewn amlwg wedi cydio yn ifanc iawn. Fe gyhoeddwyd 2 gyfrol, maen nhw ar y sgrin erbyn hyn i chi, fe gyhoeddwyd 2 gyfrol o'i gwaith i. Casgliad o lawer iawn o'i cherddi hi, rhyw 30 o'i cherddi hi gyd, neu cerddi ac emynau, ynghyd wedyn â nifer o'i ysgrifau hi. Sawl un ohonyn nhw yn hunagofiannol, sôn am i magwraeth, sôn am y cyfnod yn Australia ac yn y Wladfa ac yn y blaen. Ac yna fe gyhoeddwyd cyfrol fach atodol o gerddi, rhyw 35 o gerddi i gyd. John Emyr, fel y gwelwch chi, yw mab yng nghyfraith wedi golygu'r gyfrol gyntaf yn 2001.
ac ni'n gweld hefyd yn y ddwy gyfrol yna cynnyrch, ni'n gweld doniau aelodau'r teulu o safbwynt y dilynwaith hefyd. Rhiain I merch wedi dylunio'r gyfrol cerddi ac ysgrifau, ac yna Luned Aron I Wyres wedi gwneud clawr y gyfrol arall. Ac fel y gwelwch chi o sylwadau Geraint Griffith a prifardd Idris Reynolds ar y sgrin myna chi, roedd yna werthfawrogiad mawr o lawer cyfeiriad i'w gwaith I fel bardd ac fel llenor. Fel wedes I, yn amlwg oedd y dwymyn ysgrifennu wedi cydio yn ddyn ifanc, a hynny'n parhau ar hyd I blywyd. A mae'n ddiddorol gweld ti, mae'n dyfynnu llythyr nawr yn fonyddi at gwenu merch yn Ionawr 1973 oedd sôn am lunio rhyw gerdd benodol. Peth ryfedd, meddai hi, yw'r cynnwrf I greu. Unwaith y daw, nid yw'n rhoi llonydd I unrhyw un, hyd nes y bydd rhyw lun o greadigaeth. Hynny yw, yr cynnwrf greadigol yma yn cydio ynddi hi ac yn methu gadael llonydd iddi nes iddi orffen llunio'r gerdd. Wel, beth ydy fynd I wneud nawr yw troi edrych ar detholiad o gerddi. Godi weld faint o amser fi gyda ni. Ond detholiad allan o rhyw 100 o gerddi I gyd. Rai oedd wedi digwydd yn yw sy'n unrhyw fath o reswm dros ddewis rein yn ytrach na rai eraill, dim ond chwaith personol I falle, ond yn gobeithio yn rhoi rhyw syniad I chi o natur I gwaith I. A eisiau dechrau gyda cerdd o'r enw Gweddi o ymystyngiad ydw I. Nawr, fe soniwyd yn barod am y bwrlwm ysbrydol yma oedd y Mangor yn niwedd y 40au adeg I throedigaeth I. A'r bwrlwm yma esgorodd ar y cylchron Efengylaidd ac wedyn yn y pen draw ar y mudiad Efengylaidd. A bydd yn nodweddu'r cyfnod yna, diwedd y 40au mewn i'r 50au, oedd gweithgarwch mawr Efengylu. Bobl yn mynd ar hyd y lled y wlad nawr yn cynnal cyfarfodydd Efengylu. Ym mhob rhan o Gymru, yn y gogledd ac yn y de. Ac roedd canu yn rhan amlwg iawn o'r cyfarfodydd Efengylu yma. A'r gan yma, chi'n gweld ar y sgrin, gan Mair Davies, yn enghraifft nawr o'r canu yma oedd yn digwydd yn y cyfarfodydd Efengylu yn y cyfnod cynnar yma. A fel chi'n gweld, mae'r gerdd yma yn darlunio profiad o drwydigaeth mewn gwirionedd. Mae'n cymryd o gam I gam y profiad o rhywun yn dod I berthynas ysbrydol fyw a Duw yn Iesu Grist. Mae'n dechrau gyda edifeirwch a sylweddoliad o'n gwacter yn pechod ni yn y penillion gyntaf. Welen ni arglwydd yn plygu yn drist, a phryder yn gwelwi yn gwedd. Plygwn I dderbyn maddeiant drwy Grist, plygwn I dderbyn dy hedd, ac wedyn y gytgan maddau o dad yn heiddiant dy fab, ein camwedd a'n crwydro o maddau o dad. Hynny yw y sylweddoliad yma o'n pechod, o'n camwedd ac o'n crwydro ni. O'n I, meddai hi yn yr ail bennill, yn fodlon ein byd, yn serch ni yn glynu wrth y byd, yn y gwael a siomedig o falch fi ein byw, a chefes ni'n fodlon a chlyd, syrthio defengil yn wag ar ein clyw, glynodd ein serch wrth y byd. A wedyn, I chi'n gweld nawr gwaith yr ysbryd glân ar waith yn argyhoeddi. Gwyddon drwy rym dy lan ysbryd yn awr fod pechod yn sen arna ti, cwympodd ein balchder yn garnedd i'r llawr, cwympodd wrth groes Calfari. Ac wedyn, oherwydd y cwympo yna fel petai, mewn edifeirwch, yna mae yna newid nawr yn does. Mae yna rhywbeth cadarnhaol yn digwydd nawr. O'r diwedd ei welsom a'n calon yn llawn, I ddanwyl fab farwn ein lle, yno ar groesfren fe dalwyd yr iawn, a'n dig I drigfannau y nef.
Ac yna, wrth gwrs, yr uchafbwynt wedyn yn y diwedd, a'r ymroddiad nawr i ddiw yn ei bywyd pob dydd. Diolch am deimlo cadernid y ffydd, a'n cwyd uwch law ofnau yn hoes. Ni wedi cwympo'r draed Crist. Nawr mae'r ffydd yn ddo fe, a weithgarwch yr ysbryd glân, yn ein codi ni nawr, uwch law pob problem a phoen yn ein hoes. Defnyddia ni bellach o ddiw bob dydd, tystion i rinwedd dy groes. Ac yna, wrth gwrs, mae'r tro ola i'r gytgan a cael i datgan. Mae'r geiriau wedi newid yn dyn nhw derbyn o dad yn heiddiant y fab. Ein bywyd byth bythoedd o derbyn o dad. A mae'r gan yma yn dwi'n llawer iawn, dwi'n credu, o nodweddion bywyd, nodweddion gwaith Mair Davies, ar hyd i bywyd mewn gwirionedd. Yn un peth, fel chi'n gweld, mae yna rhyw symlrwydd yma, mae yna rhyw uniongyrchedd yma. Chi'n goffa poeni fel rai o'n i'n goffa poeni dros rhyw feirdd tywyll a tri'n meddwl beth yw ystyr y llinell. Chi'n gweld yr ystyr yn glir ar un lefel. Ond ar un pryd, mae yna rhyw ddyfnder yna mewn gwirionedd o dan y symlrwydd, fel y gwelwn ni mewn cerddi eraill. Hefyd, mae gwaith i'n gyffredinol yn waith gallwn ni disgrifio fel rhywbeth telenegol, canadwy iawn. A mae hynny'n wir, nid yn unig am y gerdd yma, ond am ei gwaith i'n fwy cyffredinol. Beth arall i chi'n gweld, eto mor gyffredin yn ei gwaith i, yw'r ffordd mae y cerddi mae'n datblygu yn glir ac yn gadarn. Yn aml iawn yn adrodd stori fel yn yr achos yma, adrodd stori troedigaeth mae hi yn y fan yma, mwyn annog bobl, wrth gwrs, yn y cyfarfodydd Efengylaidd yma, iddyn nhw eu hunan gweddio ar ddiw am gael yr un profiad. Wel, i ni'n gweld yr un symlrwydd a'r uniongyrchedd yn y gerdd nesaf wedi dewis, sef cerdd i gofio cyfaill. Fel wedes i, mwy nag unwaith yn barod, fe fi Mair Davies yn byw trwy gyfnod o adfywyd ysbrydol trawiadol iawn yn y 40au a dechrau'r 50au. A beth ni'n gweld yn ei gwaith ar hyd y blynyddoedd wedyn yw'r hiraeth yma am ail brofi adfywiad fel petai. Hiraeth, fel sy'n cael ei ddweud fan hyn, i gofio cyfaill a'i hiraeth am adfywiad. Ac roedd yr hiraeth yna yn rhywbeth oedd yn perthyn yn gryf iawn i Mair Davies ar hyd y blynyddoedd. A pob tro fydda hi yn chwilio pob tro fydda hi'n mynd i gynhadledd neu ryw gyfarfod pregethu, oedd yna fendith yna. Oedd y gair bendith yn bwysig iawn iddi. Ac yr oedd yr adfywiad yma, fel fi wedi awgrymu'n barod, yn perthyn nid yn unig i ardal Bangor neu Ogledd Cymru, ond hefyd i ardaloedd yn y de ac ardal Llanelli'n amlwg iawn yn un o'r ardaloedd yna yn y cyfnod cynnar yn y 40au. A John Thomas, y dyn mae lun ar y sgrin yn eich chi, yn un o'r rhai gafodd ei effeithio yn drwm gan yr adfywiad yn ardal Llanelli ar y pryd, a'i wraig, Eluned, neu Eluned Rhys fel ydi cyn priodi. Nifer o'ch chi'n gyfarwydd iawn, wrth gwrs, Eluned Rhys bod wedi marw mor ifanc, Eluned Thomas fel oedd hi wedyn, yn byw mewn Caerdydd am blynyddoedd lawer tan yn eitha diweddar. Llawer o'n chi, mi'n siŵr, yn hen gyfarwydd a Eluned Thomas. John Thomas yn mynd yn wynidog i Sandfields yn Aberafan, sef i'r Eglwys lle fi Martin Lloyd Jones yn wynidog yn y 30au, yn 20au, 30au. Ac yn y cyfnod wedyn, fe ath John Thomas yn wynidog na 1953. Ac wedyn ymhen rhyw 10 mlynedd yn 1962, dyma Elwyn a Mair Davies a'r teulu yn symud lawr i Cwmpawd, felly nhw'n reit yn byw yn agos iawn at John a Eluned Thomas ac yn cydweithio'n agos iawn wedyn rhwng 62 a 69 pan fi farw John Thomas. Y 4 yna'n gweithio yn agos iawn yn hyrwyddo'r Efengyl yn lleol ac yn helaethach.
A mae'r gerdach syml iawn ar un lefel, ond mae'n gerdd trawiadol iawn yn y marn i. Petai ond am y gair cyntaf ym mhob un o'r penillion. Tair, diwyd, llwm, ffryn, gwyrth. A mae'r gair cyntaf yna'n arwain chi mlaen i beth yw cynnwys pob un o'r penillion yna. A beth gewch chi yn y penillion cyntaf, a pob gair sylwch chi hefyd yn agoriadol yn y cennog. Hynny mae'r pwysles ar y gair cyntaf un, tair, diwyd ac yn y blaen. A wedyn, beth sydd gyda chi wrth gwrs yw delwedd o fyd ffarmio, o fyd hau a medi. Ac yn y penillion cyntaf, mae'n edrych yn ôl yn droseu'r cyfnod cynnar yna yn yr adfywiad ysbrydol. Roedd hi wedi profi y Mangor a John Thomas wedi profi yn ardal Llanelli a dod at ei gilydd i gydweithio yma. Tair fy'r cwmni cynnar yn breinaru'r gwir drwy Gymru gleiar. Diwyd y gweithwyr uraidd fi'n plannu'r had yn y gwanwyn peraidd. Cyfnod adfywiol gobeithiol yma am y cynheia fel betai. Ond, sylwch, does yna ddim sôn am haf yn y gerdd. Mae'n neidio'n syth o'r gwanwyn i hydref a geia. A dyna fi'r profiad. Ie, fi yna gyfnodau o fendith, ond ddim ar yr un raddfa go nhw wedi profi yn y 40au. A beth sydd gyda chi wedyn, profiad John Thomas a profiad Mair Davies yn y cyfnod ni, llwm fi'r gaiafau dros fai Aberafan, ddilynodd hydrefau. Pryn fi'r cywodydd, hynny yw cywodydd o fendith felly, ar lawr y cymoedd, ond y man law diwedd y dydd felly, ynddo fe. Ond, beth sydd yn digwydd wedyn yn y pennill ola yw mae yna obeth o hyd yn does. Gwyrth, fydd yna wyrth yn y diwedd yn dod o diw. Dyna'r... A mi'n cael atgoffa fan hyn yn dyn ni o cyntaf Corinthiad, y trydydd benod, lle mae'n sôn bod yna rai yn plannu, eraill yn dyfyrhau, ond Duw sy'n rhoi'r cynnydd yn ei amser ei hunan. A dwi'n yn dilyn fod y rai sy'n plannu o angenrhydrwydd yn gweld y cynheia, ond i cyfrifoldeb nhw yw plannu, yw gweithio yn ddiwyd, ac yna, yn y diwedd, fe ddaw gorfoledd yn amser Duw fel petai. Nawr, mae'n iawn atgoffa'n hunan fydd, llawn chi'n gwybod yn well na fi, bod bywyd Mair Davies wedi bod yn anodd iawn mewn sawl ffordd. Dim ond i grybwyll y dioddau mawr daeth i'w rannu am flynyddoedd oherwydd afiechyd poenus iawn. Ond beth hi yn gweld trwy'r cyfan, dyna un reswm pam roedd sy'r gair afiaith yn rhan o'r teitl, i ni yn gweld yn ei gwaith hi trwy'r cyfan yr agwedd obeithiol yma, rhyw afiaith ysbrydol ac ymddiried llwyr yn niw'r gras fel betai, fel i ni gweld yn y pennill ola yna. Ni mewn ffordd, os yna ddim yn i'w fod yna tristwch y colli John Thomas, ond nid dyna'r pwysles y diwedd, ond Duw fel yr un sydd yn mynd i llwyddo yn y diwedd ac yn dod â gorfoledd yn y diwedd, yn cyfrifoldeb ni fel mae Christ yn dweud mewn gwirionedd yn Efengylaidd, benod 4 yn Efengylaidd. Mae rhyw rai yn hau, mae rhyw rai yn cyneuafu, yn lle ni, meddwl Christ yma, i wneud yn dyletswydd a gadael y cyfan i Dduw wedyn. Wel, os trown ni at gerdd arall, gerdd syml arall hefyd, sôn am y siôl, cerdd ysgrifennwyd adeg Eni Meleri, y wires, merch Rhiain wrth gwrs yn Gyfyrddin. Gerddach hyfryd fan hyn. Nawr, fi allach chi alw Mair Davies ar lawer ystyr yn fardd gwlad.
Hynny yw, roedd llawer o'i gwaith i yn gynnyrch ymateb i anghenion a digwyddiadau yn ei chymdeithas i. Cymdeithas ehangach, cymdeithas bobl y mudiad Efengylaidd a'r byd Gristnogol yn ehangach wrth gwrs, nodi achlasuron fel marwolaeth John Thomas, neu fel yn cofio rhyw oedfa arbennig, neu emyn i briodas rhywun ac yn y blaen. Ond fe allwch chi galw hi yn fardd teulu hefyd. Fardd teulu yn yr hen ystyr o fod yn fardd i'r gymuned, ond hefyd mae llawer iawn o'i cherddi hi, yn enwedig yn yr ail gyfrol caniadau, yn gerddi sydd yn codi o amgylchiadau teuluaidd. Fel yn yr achos yma i'r baban yn y siôl. Hynny yw, llawer o gerddi, fel ni'n dweud, yn dathlu rhywbeth neu yn nodi rhywbeth yn y teulu agos ac estynedig. Ac fel yn y gerdd fach hyfryd yma adeg geni Meleri. A mae'n enghraifft da, yn gair arall oedd y yn y teitl oedd afiaith a Tynerwch. Mae'r Tynerwch yma yn amlwg iawn yn y gerdd yma. A rhyw amwysedd ychydig bach yn y llinell yma sydd ar priflythyren teulu. Ydy'n cyfeirio at y teulu agos, riain a'r teulu ehangach, neu ydy'n cyfeirio at teulu'r ffydd? Mae'n amwysedd hyfryd yn y priflythyren yna. Ac wrth gwrs, y cyfer yn gorffen, gyda'r ei chafbwynt ar y diwedd, yn tynnu sylw oddi wrth y teirn bach yn y siôl i'r teirn mawr sydd tu ôl i'r cyfan. Nath Arfon Wyn gosod y geiriau yma ar gân a'i recordio ar gyfer cwmni sain. Ac ni'n mynd i glywed nawr, os fydd y dechnoleg yn gweithio, ni'n mynd i glywed rhan agoriadol y gân yna yn cael ei chanu gan Arfon. Dydyn ni dechrau, fel ni'n dweud, y darn agoriadol o'r gan hyfryd yna sydd i chi wedi chlywed hyd nawr. Ond fe symudwn ni mlaen i ail gerdd deuluaidd fel bethau a symud i dweud pan oedd i merch Sian yn mynd i goleg gwyddor catre. A dyna llun wrth gwrs o'r ddwy eto, diolch i Heol. Ond mae'r gerdd yma, gerdd eto syml hyfryd uniongyrchol ar lawer ystyr.
Ond y pennill cyntaf, wrth gwrs, yn sôn amdani hi am Sian yn gadael y catre. Y daeth yr awr i gamu'n dalog, yn yw yn hyderus, yn fywiog, gobeithiol dros y ffin, sy'n rhwng plentyndod ac yn wybod per y mabwyd, yn yw. Bobl ifanc weithiau, yn yw, yr ifanc yn meddwl bod nhw'n gwybod popeth yn dyn nhw ac yn mentro yn hyderus. Sibrwd naf yn emyniadau yn Eglwys am gweddi drosod. Ac yna, mae yna ddau bennill wedyn o weddi. A beth mae Mair Davies wedi gwneud fan hyn, wrth gwrs, yw cymryd hanes Mair a Martha, ffrindiau Crist, yn eu catre nhw, Crist yn eu catre nhw. A Martha yn brysur iawn, fel ych chi'n siŵr o'r rhan wych chi'n gyfarwydd ar hanes, Martha yn brysur iawn yn rhoi trefn ar bopeth yn y tŷ. Ac yn cwyno wrth Grist bod Mair jyst yn eistedd i radau. A beth sydd gyda chi fan hyn, wrth gwrs, yw y pennill cyntaf yna, boed i ti, hynny yw gweddi Mair ar gyfer Sian, boed i ti dderbyn o ddeiparth ysbryd Martha. Hynny yw, dwi ddim yn dibrisio gwasanaeth y Martha. Roi o'r gwasanaeth pryn sy'n dwy'n diddoswydd trefn i sefyllfaoedd bywyd. Wylio bwrdd i henoed neu bletio gwisg i blentyn fel bwr gofyn. Hynny yw cwrdd ac anghenion corfforol bobl fel petai, a hynny'n bwysig iawn. Ond, boed i ti hefyd profi gorfoledd ysbryd Mair, na welodd uwch wasanaeth iddi bod na gwrando gair ein harglwydd mwyn a'i garu. Mae'n hoff iawn o ddefnyddio'r gair mwyn i gyfeirio at Grist yn ei cherddi. A fel i'ch chi'n gweld fan hyn, y pwysles mawr yw, mae pethau y corff yn bwysig, ond nid wrth esgeluso pethau'r ysbryd fel bethau ar ddelwedd trawiadol yna yn y cwpled clo. Beth sydd yn digwydd o roi'r ysbrydol yn ei le yw mae'n troi y brethu'n llwm yn lliwiau drud. Hi a dderbyniodd glod na wybu'r byd, hon drodd y brethu'n llwm yn lliwiau drud. Wel, fi Mair Davies ddim yn byw yng Nghaerdydd erioed hyd y gwni beth bynnag, ond llawer o gysylltiadau gyda hi gogledd Caerdydd yn arbennig. Gwilym i brawd yn byw yn Llandaf yn blynyddoedd, Ceinwen i chwaer yn byw ar y mynydd bychan, a nifer o'i phlant a'i wirion a'i gorwirion yn byw yn maestrefi gogledd Caerdydd yn arbennig gan gynnwys yr Eglwys newydd yma. Ac o'n i'n meddwl fydde fe'n briodol iawn bod ni'n manteisio ar y ffaith bod un o'i hwyresau hi, sef Bethan Haf, yn aelod yma yn mynychu'r Eglwys sydd yn cwrdd yma yn yr Eglwys newydd, ac i fanteisio ar y cyfle iddi cael rannu ei phrofiad bersonol hi o fod yn wyres i Mair Davies. Felly os daw beth yn ymlaen. Bach yn fyrach na Wyn yn y pwlpit yma. Diolch yn fawr a diolch am y cyfle i rannu jyst ychydig bach ar pwy oedd nain i fi. Mae o'n berthynas bersonol iawn yn dydi efo'ch nain, a mae'n rhyfedd ydyn pan mae lot o bobl eraill yn nabod hi hefyd. Dwi'n teimlo yn hynod o freintiedig bod fi wedi gallu nabod nain fel plentyn, fel person ifanc, a wedyn fel oedolyn, a cael gwario eitha lot o amser efo hi, yn enwedig pan nes i symud lawr i Gaerdydd, ac wedyn pan nath hi symud i Penarth, a gallu jyst gwario yr amser yna hefo hi. Fel plentyn, dwi'n cofio nain yn berson rili annwyl, efo croen meddal fel sidan. Oedd hi'n ffeind iawn, ac dwi'n cofio chwerthin hi pan bod taid yn deud jokes. Oedd hi wastad yn trio, sy'n dweud, jazzio fyny i gwisg hi, i helpu ni i ddim gweld y ffaith bod hi'n andros o sal. So bysa hi'n rhoi cria fluorescent melyn neu oren yn ei sgidiau, arthritis hi i trio wneud i ni weld hynny yn hytrach na gweld y salwch. Oedd hi'n hynod o ffeind hefo ni fel plant,
Wastad oedd hi a taid, wastad efo rhyw pot sweets arbennig, oedden ni yn cael dewis falle 2 neu 3 o'r pot sweets mewn oedden ni pan o'n i'n dod i aros. Ond oedd hi'n mynd trwy lawer o driniaethau pan o'n i'n dod lawr ac yn gweld hi. Ond oedd hi wastad yn andros o obeithiol y bydd y driniaeth yma'n yn gwella hi ac yn helpu hi. Ac oedd hi'n hynod o gryf, oedd hi'n bersonoliaeth cryf iawn, ac o'n i'n gallu gweld hynny fel plentyn. Wrth i fi dyfu fyny a dechrau dallt pwy oedd nain, i bod hi wedi bod yn athrawes, i bod hi wedi bod yn fam, yn wraig i weinidog brysur, a falle jyst yn dechrau deall mwy o'i chryfder hi mewn ffordd a maint i ffydd hi. Bob tro ni'n mynd i weld hi'n gyfyrddin, oedden ni'n cael sgwrs bach ac o'n i ddim yn sylweddoli falle faint o'n i wedi deud wrth i hi ar y pryd, ond fysa ni rhyw gerdd yn dod rhyw wythnos wedyn a o'n i'n sylweddoli bod nain di dallt rhwng y llunellau. O'n i ddim wedi eich eisiau deud hi, ond oedd hi wedi dallt popeth o'n i wedi trio deud wrth i hi neu ddim wedi trio deud wrth i hi. Ac fysa hynny'n hollol amlwg yn y gerdd. Ac un o'r rhain oedd pam nes i draw efo Cai pam oedd o'n fach. Mae Cai yn 15 oed erbyn hyn, ond dyma gerdd iddo fo pam oedd o'n dair. Na'i ffeindio'r un greiddiol. Ac wrth gwrs, oedd nain mewn lot o boen. Ac oedd cael y plant bach mae chwmpas i, oedd i wrth i bodd. Ond o'n i'n dieddol o fynd atan ti'r rhieni, siarad efo hi, oedd yn dod nôl i siarad efo nain. Ac eto ddim yn sylweddoli faint oedd nain yn cymryd mewn o bopeth oedd o'i chwmpas hi. A wedyn nathon ni ddod yn ôl a cael y gerdd bach yma wedyn pam oedd Cai yn dair. Mae Cai bach ni yn sboncio, yn rhedeg ac yn rasio. Onid yw ef yn 2 blwydd oed ac ar ei feic yn gwibio. Mae'n hynod annibynnol ac ynddo natur grwydrol. Mae eangderau maith y parc i grwtfil ein derbyniol. O cofia'r grwtben felyn, bod brawd bach dal yn dilyn, mor benderfynol ag wyt ti am bob rhyw sbri mewn dipyn. Ond cartre yng nghyfyrddin, anfonwng gan farchion sydyn, mwynhad y benblwydd yn y gres, chwytha'r cynwychian sydyn. Mae spot y ci yn wincio a lleffant bach yn gwylio. Rhag ofn i'r falwoden gyda'i chyrn i ddi bach bicio a heibio. Ac fel mae Wyn wedi dweud, cerdd really syml, siwr fod i cael ei sgwennu yn weddol gyflym, swn i'n dweud. Ond os chi'n nabod Cai, mae dal yn hynod annibynnol ac ynddo natur grwydrol ac mae eangderau maith y parc dal mae wedi mynd ar ei feic sawl gwaith wrthos yma i grwydro Caerdydd. A mae gynno fo frawd hynod benderfynol hefyd i dod ar ei ôl o. Felly jyst enghraifft bach really, o be oedd nain fel a'r ffaith oedd hi'n nabod ni yn arbennig o dda. Wrth iddi hi ddod lawr i Gaerdydd wedyn a fi'n mynd draw i wario amser efo hi yn y cartra. Pam oedd nain mewn hwyliau da, oedd o'n hyfryd jyst bod yn ei chwmni hi ac oedden ni'n mwynhau trafod llyfrau, oedd llyfrau'n bwysig iawn iddi hi. A jyst y profiad yna o ddarllen yr un llyfr a wir mwynhau a gweld i nodiadau bach hi wedi cael ei sgwennu. Dwi'n mynd credu oedd hi'n gallu stopio sgwennu. Dwi'n meddwl oedd chi'n iawn yn deud, oedd hi methu stopio sgwennu yn unrhyw ffordd. Oedd wastad gan hi bentwr o gardiau ar ochr i desg hi. Oedd wastad angen postio fel hi'n deud yn iacen rhos hi. Ac oedden ni'n cael andros o fwynhad yn bod efo hi. A dwi'n teimlo bod nain di ysbrydoli fi mewn sawl ffordd. Dwi rwan yn athrawes ac mae hi di ysbrydoli fi i weithio'n galed ac i weithio ar ran pobl sydd angen help neu sydd angen yn cymorth ni o ddydd i ddydd. Mae di ysbrydoli fi i ddarllen mwy o lyfrau. Oedd hi'n poeni ar un adeg fod fi ddim yn mynd i allu darllen. A mae gen i fi lythyr ganddi hi'n deitha fi'n gryf iawn a dylse fi darllen bob un dydd. So dwi'n falch o chi deud erbyn hyn bod fi'n gallu darllen. Ac mae hi wedi rhoi mwynhad o lyfrau fi yn sicr. Ond hefyd i chwilio am nerth ac arweiniad yr ysbryd glân, oedd hwnna'n bwysig iawn iddi hi yn bob peth oedd hi'n gwneud. Ac oedd hi'n checio mewn o fi, wyt ti wedi gwyddio am hyn, wyt ti wedi cael arweiniad, wyt ti'n glir yn dy feddwl, mae dyma beth mae Duw eisiau ti'n neud. Felly dwi jyst yn diolchgar tu hwnt bod hi wedi bod yn nain i fi. A diolch am y noson yma. Dwi'n gofio amdani.
Wel, diolch yn iawn, Bethan, am y darlun byw yna o'ch nain i chi. Awn i mlaen i edrych, dwi'n bod yn amser yn dechrau mynd, ond o'n i eisiau gawn ni weld. O'n i eisiau trafod rhyw 2 neu 4 o gerddi eraill cyn mwyn i'n gorffen. Falle o'n i'n sgipio i ambell un o'n nhw, gawn ni weld. Ond wi yn rhaid awyddus mewn ffordd i drafod y gerdd fach nesaf. Mae'n enghraifft dda iawn dwi'n credu o gerdd delynegol, syml, swynol iawn ar un lefel. Ac eto, y dyfnder yma ni'n dweud rhwng y llunellau a'r ergyd trawiadol yma ar y diwedd. Mae'n gerdd lluniwyd wrth edrych trwy ffenest yn 1991. Fydde hwnna wedi bod yn Mhen y Bont ar y pryd. Ac yn gweld pryferthwch gwynder yr eira. Mae'r 4 pennill cyntaf, fel chi'n gweud, yn creu rhyw ddarlun hyfryd iawn ydyn nhw. Hyfryd o lan a diniwed, a hapus a dedwydd, byd natur a byd dynion yn cydgordio fel betai. Drwy oriau'r nos daeth prydferthwch gwyn i harddu pob cilfach yn y broedd hyn. Dwy fronfraith farus wedi crychu plu yn gwledda ar eiron o lwyn ger y tŷ. Beth wedyn y welaf wrth odre'r bryn o'n dynion weira fel pileri gwyn, a theulu cyfan yn dringo'r llethyr ei sglefrio bian yn glod i'w medr. Ac yna mae'n newid cywair, ond gallai fe fod yn rhyw tafod y moch bron, rhyw elfen ysgam direidus yn y pennill nesaf. Dacw grwti yn ei iddil yn gwyron sydyn i blannu pel eira ar war i elin. Ond yna yr ergyd sydd yn fwy o ergyd wrth gymharu wedyn y gwrthgyferbynnu gyda'r darluniau sydd wedi bod yn y 4 pennill cyntaf. Gwyn fyd na bai paw trwy'r byd yn grwn, heb arf ond eira y dwthwn hwn, yr amser hwn. A ni fel mae hi'n oed i hunan ar y diwedd, y cefndir oedd newyddion am y cylchoedd bomio yn erbyn Irac, ac wrth gwrs i ni nes ddim yn newid ydy. Y gerdd nesaf, nawn ni ddim aros eto dy hon yn hir, mae'n gerdd syml, yn gweddi ar ddechrau blwyddyn. Eto yn ymwybod ei phechod ei hunan, ac ymwybod a phechod y byd o'i chwmpas i. Ond trwy'r cyfan nawr yn rhoi hyder yn yr un sy'n gallu creu delw i fab bendigaid yn ddihi fel unrhyw un arall sy'n trwy ato fewn ffydd. Hynny yw'r mae'r diwedd wrth gwrs yn adlais o Rufeiniad 8, lle mae yna sôn fod Duw wedi rhaglunio bobl i fod yn un ffurf a delw i fab. Hynny yw, oedd y delw Duw fel bethau wedi drillio yng Ngharddediain gyda'r cwymp, ond yng Nghrist mae delw, nid yn ni'n gallu cael ei adfer, ond yn well byth, oherwydd bod ni nawr ar ddelw Crist, a Crist ei hunan yn ddelw y Duw anweledig, fel mae Colosiad 1 yn dweud. Wrth flaen o arglwydd tywallaf falchderau fy nghalon, a'i lunod llipa cnawd sy'n mor fyw. A'i ddinaf, hynny yw, wy'n chwennych, wy'n deisyfu am fyddeiant mewn byd diclon diarbed heb neb yn hitio yn frawd mwy na chleren mewn baw. Ti yn unig all fel y fflam sy'n puro trwy'r twllwch parddiaidd dall, greu yn eigion fy mod, ddelw dy fab bendigaid, yn gorffen fyna gyda'r hyder a'r weddi ar ddiw am i ras ei drigaredd. Ac bod hi'n weddi, mae yna sicrwydd yna hefyd, ti yn unig sy'n gallu wneud a ti sy'n mynd i wneud mewn gwirionedd. Wel, y gerdd nesaf yn mynd i fyd
i fi dyfaled mewn gwirionedd. Mae'r gerdd yma i fi yn rhyw fath o faled. O'n i'n dweud bod nifer o'i cherddi yn rhai sydd yn adrodd stori. A dyna sydd gyda ni fan hyn, fydd llawer o'n chi'n wrth gwrs yn gyfarwydd ar hanes Crist yn marw ar y groes ac yn cael ei gladdu. A rai o'i ddisgyblion wedi anobeithio'n llwyr. Roedd yr un o'n nhw'n gobeithio oedd yn mynd i achub Israel fel betai wedi marw, wedi gladdu. Ac yn mynd i y maes, mynd o Jerusalem i y maes. A fel mae'r pennill gyntaf yn dweud, bod y cyfan yn dywyllwch ac yn braw ac yn anobaith iddyn nhw. Parlyswyd i calon gan ofn ac yn ddiben draw siaradent am angau, tywyllwch a braw y ddau ar y ffordd i y maes. Anobaith ei daliodd ei grafanc ddir a wasgau hiraeth ac egleisiau gyr y ddau ar y ffordd i y maes. Hynny yw, mae'r cyfan yn anobeithiol. Gwaredydd yr Israel dar ystyngor mewn bedd, ond ei chlywest yr awr hon ddieithrin medd y ddau ar y ffordd i y maes. Hynny yw, mae rhywun wedi dod nawr i ymuno nhw ar y ffordd, a dwi'n gwybod pwy yw y dieithrin yma. A chi ddim wedi clywed beth i gwyddodd yn Jerusalem, medden nhw. Ond, ar dir Balesteina, Caregog, Digoed, dihongliad o'r cynllun tragwyddol ar oed i'r ddau ar y ffordd i y maes. Hynny yw, mae'r trydydd un yma sydd wedi dod atyn nhw'n ar y deithrin yma yn egluro wrthyn nhw pam oedd rhaid i Grist farw. Ac y bydde fe yn atgyfodi iachawdwriaeth y cynllun tragwyddol yma. A mae'n egluro'r cynllun yna, a wedyn wrth iddo fe egluro, maen nhw'n cael i syfrdanu gan yr hyn mae'n ei ddweud ac yn annog i ddod i aros atyn nhw'n y tŷ. A fel i'ch chi'n gwybod o'r hanes yn lyc, wrth dorri'r bara, maen nhw'n gweld pwy yw'r person yma, sef Crist ei hunan, a mae'n diflannu o'i golwg nhw ac maen nhw'n rithro nôl wedyn i Jerusalem yn dyn nhw i ddweud wrth y disgyblion eraill. Ond ar dir Palesteina, Caregod i goed, dihongliad o'r cynllun tragwyddol ar oed i'r ddau ar y ffordd i y maes. Paid teithio mellach, te datom i'r tŷ, ddieithrin bonheddig, galluog, cri, ar yr ddau ar gyrion y maes. Cyn disgyn o friwsion y daeth grym adnabyddiaeth i lenwi ystafell ddilewyrch y ddau o'i maes. Dyna beth sydd wedi cael ei bwysleisio yw'r tywyllwch a braw a diffyg gobeith y nawr. Mae yna oleuni, llewyrch oleuni yn dod i'r ddau yma yn ystafell yn y maes. A'i calon ar dan y nawr yn llawen cerddasant yn ôl i'r brifddinas. A'i bywyd yn foliant i'r trydydd oedd ar y ffordd i maes. Mae'r gair trydydd yna'n llwythog, mae'r gair tri yn bwysig iawn yn y Beibl. Y drindod, wrth gwrs, y ffaith bod Crist wedi atgyfodi ar y trydydd dydd, ond y trydydd nawr ar y ffordd i maes wedi newid y cyfan iddyn nhw. Fel ni'n gweud, baled hynod effeithiol yn adrodd yr hanes, yn syml ac yn gyfoethog. Wel, barod fe gyhoeddwyd llawer iawn o waith o gerddi Mair Davies. Ond fe ddath rai pethau i'r golwg ar ôl iddi farw mewn llywysgrif, mewn rhyw lyfrau fel oedd Bethan yn dweud oedd hi'n sgriflo bethau hefyd. Ac yn ei plith nhw roedd yna garol plygen. Ar fesur ychydig, wel, nid ychydig bach yn anghyfarwydd iawn. Felly beth sydd wedi digwydd yw addasu ychydig bach yma thraw ar y garol yma mwyn iddi gallu cael ei chanu ar mesur llawer mwy cyfarwydd, mesur trymder. A beth i chi wedi glywed nawr yw triawd o'r eglwys yma yn canu'r garol yma. Credu falle mae dyma tro gyntaf i gael i pherfformio erioed yn gyhoeddus fel hyn. Ond sylwch wrth rando arnyn nhw'n canu, a fydd y geiriau ar y sgrin hefyd, sylwch ar y llawenydd a'r gorfoledd sydd yn redeg trwy'r cyfan.
oherwydd y baban rhyfeddol yma nawr, wrth gwrs y baban mwyn, sylwch eto ar ansoddair mwyn, y baban mwyn roes diwy ni. Ond yn symud fel y carolau plygen yn gyffredinol, yn symud yn gyflym o'r geni i farwolaeth ac atgyfodiad Crist i fuddugoliaeth ar angau a bedd a Satan, ac yna y gorfoledd yma nawr sydd yn codi, mae'n hallelujahs ni yn codi wrth feddwl am y peth, a'r gorfoledd wedyn fydd i dragwyddoldeb oherwydd y ceidwad mawr, yr un yn babi bach yn y preseb, yr un sy'n mewn gwirionedd yn gawr ac yn llew. Rwy'n i'r garol yn cael ei chanu os gwelwch yn dda. Distewch o'r gyneriadau'r byd, a'r datgan gwai, a thrown ein cobre at y gryd. Canson o mai y baban mwyn roes diwy ni, a throsto gysgod Calfari, oherwydd ein camweddau ni, ac yn ddifau. Fe gongrwyd a chrynfeydd y fath, drwy enif, aml sy'n esgyn fryddi ball i entrych nef. Fe ddaeth y mab yn hadl wraig, a ddawyd gynt i ddryllio'r ddraig, un gosod nenau ar y graig, a'n dwyn i dref. Llawenydd sydd yn nef, amen i'r oen, mae'n iachawdoriaeth ymddoeth, drwy ddirfawr boen. Fe gerddodd ar ein deiarni, heb feddi dim ohoni hi, ond bellach ef yw'n twasog fri, y llew llawn hoen. A phan yn ilwr elo'r byd, a'r diwedd fydd ar ei ysblander ffalsau hyd, pan ddaw y dydd. Teyrnas i'w nar o'n bryd hyn, a'i afael ar ei blant yn dyn, trwy'r gwaith gyflawnodd ar y bryn, gwared wrth sydd. Fe gwyd ein hallelujah fri, i Grist ein cawr, gorfoledd yn hysbryd ni, a'r doriad gwawr. Holl dyrfa'r sain sydd yn gytun, a'r cread crwn sydd megis un, yn moli'r diwdod yn y dyn, ein ceidwad mawr. Wel, o'n i wedi meddwl gorffen, a mae'n amser gorffen mwy na rai, o'n i wedi meddwl gorffen gyda'r garol honno'n wreiddiol, ond yn y diwedd, benderfynnes i y byddai'n fwy priodol falle mynd o un o'i y peth orau bron i gael ei chyhoeddi o'i gwaith i un o'r gweithiau cynharach. Cerdd sydd yn dod o'r un cyfnod yn fras dwi'n credu a'r gerdd gyntaf edrychon ni arni. Hynny yw, cynnyrch y cyfnod yma o lunio cerddi i fynd o gwmpas yn Efengylu ar hyd y wlad yn y cyfnod cynnar na o adfywiad ysbrydol yn y 40au a'r 50au. Nawr, roedd y flwyddyn 1973 yn flwyddyn y welodd
adfywiad ysbrydol digon arwyddocaol ar lawer ystyr mewn sawl man yng Nghymru. Ac wy'n gwybod, roedd Mair Davies wrth ei bodd yn dist i'r cyfnod na o adfywiad. Byddai yna yn encilion ac yn y blaen, a bob amser yn gweu, wrth eistedd yn y gader yn yr ochr yn gweu, ond fel ni'n gweud, wrth ei bodd yn y cyfarfodydd yn y cyfnod. Yn mae dy gerdd, fi'n creu ysgofio'n iawn, yn sôn am gynhadledd y mudiad yn Aberystwyth yn y flwyddyn 1973 a'r fendith oedd yn y fan yna. Wel, a fel ni'n gweud, yn dist i ryw flas o'r math o adfywiad oedd hi wedi profi yn y 40au, a nawr yn nghyfnod i phlant i hunan felly. Wel, fe gynhaliwyd noson lawen mewn yn mis Mawrth 1973. Sawl un o'r chi yma yn yr encil yna. Ac ynddo fe ganwyd can gan Mair Davies, Gwrandewch yn awr gyfeillion. Canu'r gan yna gan Dafydd Picton Jones, o Gyfyrddin ar y pryd ac o Goleg Aberystwyth, erbyn hyn o Sir Fôn, ond y cysylltiadau agos a Caerdydd yma, ac yn wir ar Eglwys yma, rhai'r bobl yn yr Eglwys yma yn Merthyr iddo fe. Ac o'n i'n meddwl fydde fe'n priodol falle i orffen gyda recordiad o Dafydd yn canu y gan yna yn yr encil yn 1973, a Mair Davies yna yn gwrando arno fe. Mae'r geiriau ar y sgrin, fel ych chi'n gweld, fel y gan arall wedi gosod i hen alaw werin. Mae'r geiriau wedi gyhoeddi yn y casgliad o'i gwaith yn 2001. Fe welwch chi, dyna'r fersiwn sydd ar y sgrin, fe welwch chi fod y fersiwn mae Dafydd yn ei chanu chydig yn wahanol, yn enwedig y llinell ola, sef cafnerth i gadarn law, nid i llochesaf yn ei law yw'r llinell ola gan Dafydd yn fyna. Ond yr un, wrth gwrs, yw'r ergyd, a'r un yw'r neges. Ac o'n i'n meddwl fod e'n briodol bod ni'n gorffen trwy rando ar y neges yma y bydde Mair Davies ei hunan. Mi'n siŵr am i ni gyd i chymwyso i'n bywydau a'n calonau ni heddi. Diolch yn fawr. Gwrandewch yn awr gyfeillion, yn asgyd ar fy nghan, anghofiwch eich pryderon, o'i rhain fawr neu man, arweith a phreg a llwon, a drygau'r byd yn lli. Mae enw Crist ein caedwad, mae enw Crist ein caedwad, yn anwyr gennyf fi. Os yw y byd yn gwawdio, a llais a flaf ar croch, a chwmni'r dasgedyddion, a'i tafod yn ei boch. Mi fentra fe'n a'i degwan, a'r brynwr mawr y byd. Ni welwyd a'i hawddgarwch, ni welwyd a'i hawddgarwch, chwilio'r ddair i gyd. Pan oedd far ein daiar, yn dysgu'r dorf a ddaeth, i'w rando ar ei eiriau, gorchmynodd hwy yn gaeth. Os bydd yr hedyn dirgel yn gwreiddio yno ni, a fydd y tir yn ffrwythlon, a fydd y tir yn ffrwythlon, oedd bwrdd o'n dwys ei gryf. Pan ddaw am afiaith weithiau, i lethu'n halon fryw, pan da'n laf y serchiadau, yn oeri at fy niw. Mewn ffydd mi fentraf ato, ni wrthyd neb a ddaw. Am calon yn drylliedig,
am calon yn drylliedig, cafnerth ei gadan law. Cyflwyno'r cyfarfod i'r arglwydd. Arwydd yn Duw, ni diolch ti nawr am yr holl freintiau sydd wedi dod i ni fel cenedl. Ni diolch ti nawr am gyfraniad Mair Eluned Davies. Ni gwyddio nawr arglwydd i ti gofio ein gwlad o'r newydd. Fel oedd ti yn hiraethu am adfywiad. Ein bod ni hefyd arglwydd yn gwyddio arna ti pan wyt ti'n gwenu ar eraill i ti beidio ac anghofio am ein gwlad fach ni. Mwyn i ogoniant a'i heiddiant. Amen.